E aquel òme aviá un amic a La Tarissa que, d'après çò que dison, lo traïèt. E sièt tuat aicí per la serventa d'un ostau. Lo patron que l'aviá traït se trobava en michanta posicion, parce que Boisson, lo volur de Salpuèg, l'anava tuar, li disiá: «M'as traït, Polard, vas morir.» E en aquel moment, la serventa de l'ostau, que pareis èra fòrta coma un òme, prenguèt un caminau a la chaminèia e lo li tombèt sul cap, lo volur sièt aicí mòrt sul còp. E çò que cau saber, aquò's que los Tarissas, en aquel moment, que lo prenián per un grand bandit, lo prenguèron tot cal e l'enterrèron al cemetèri. De tira. Lo lendeman, los Asalpuèchis lo venguèron dessosterrar e li fèron las messas solennèlas, coma disián, e un enterrament de primièra classa. Los Tarissas, los Alpuèchis lo veneravan coma un òme envoiat del cèl, los Tarissas, que non l'aimavan, un ser li barrèron los uèlhs. Ah, de tot temps, mos parents, mos grands-parents, me'n parlavan. Me'n parlavan e disián qu'aquò èra un òme talament lèste, talament fòrt, un còp al tribunal de Rodés, escapèt a tot lo monde en fasent la ròda, e aquò d'aquí o ai pas vist sus cap de libre. Sus las mans, sus pès, sus las mans, lo poguèron pas empachar de passar. I aviá de gendarmas, de policièrs, que dirián atau uèi, lor passèt en travèrs, e puèi se sauvèt en corrent, pareis que aviá un auet terrible. Podiá montar las còstas al tròt coma las davaladas.